Taruna ing kéné, antian yata. Kuruda rika raman punia sira. Lata mangké, antian yata sida, tumujuk yata marwanten kanang kahyangan dalem. Paminta sih kelawan sira. Kang kadiang paran kuingan ika. Mapan sakit atin Ida Hyang Betari né. Jani, Lalan jani. Ke Kahyangan Dalem, kéngkén. Sadia, Nyai? Singgih. Aduh. Singgih, singgih. Mapan yata luir mengkéné yata rika hanan punia sira. Mapan yata pustaka Niscaya lingga ketekén, niscaya lingga yata. Lamik yata rika hanan punia sira bakul kaya mangké. Yan tuning mangkana lakina pada lampah sira, rama yuni kaya mangké. Maka lakukan pariwara. Yan tuning mangkana. Antian yata sampun prapta yata marwanten kanang kahyangan. Lakenak yata jenek rika hanan ikanang angga sariran bersama. Wakulun sira tiang Hyang Betari. Sira pun manak sitan kumanten. Wedya tangkil rijeng punya sing Betari. Mapan yata anu kasmala rika hanan punya sira. Walunata inggih lakenak lakenak. Antian sida yata sehat. Samayut Bangkala. Ngidih sarwa senjata. Yén ring ban mata. Agak boleh tuh, di. Ini, ini. Walunata inganika. Déwi. Antian para sukma yata sampun sida tumuli ring kéné kaya kaimang. Mapan sira Betari sampun mawruh ri, kasmalan punia sira Walunata ing kéné. Maka sisian. Antian yata marang sira. Wah, mula mangku supan sira berada. Antian yata. Amandung yata gati di kanang pustakan punia sira Walunata. Mangké sira aminta sih lawan Singgih Betari, mapan sida. Ngamrung yata gati di kanang sih lemah tulis yata natan kaduané. Moga-moga sida Singgih Siang Betari sungkerja warung. Mangkana, mangkana. Aduh. Yang semangkana, mapan kita bersayang Hyang Betari. Mangké Hyang Betari ngicén kita, kita seperti orang udah kawan. Itu ngaran Raja Jatuh. Jani wisésa warung tantra Bairawi. Antian parama sukma, atur punia sira nanakmu yadnapan. Nanak. Yang mangkana. Mangké Hyang Betari mangwet maring kayang. Aduh, para sisianku bersama. Ri sampun yang sida apulih-pulih panugrahan lawan Sang Hyang Betara. Lakta kita mangké ngrehakena. Aniwakaken yata kunang kawisésané. Kang kadiang paran puringanika. Nah, tolong. Disubané maan panugrahan ring Ida Hyang Betari. Jani édéngang kawisésan nyainé. Lantur mangkana lakenak-lakenak kita. Yata sida. Aniwakaken yata kunang kawisésan. Lakenak, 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 lakenak.